Hnub no mas yog ib hnub tshav tshav ntuj kawg li nawb. Ces kuv yuav muab Hmoob ob dlaim pob zeb no coj lug tham le kuv txuj kev xaav na. Txawm mej tsi xaav le kuv los puam chawj, tab sis kuv yuav tham le kuv txuj kev xaav, kuv tham le kuv txuj kev pum tom ntej na. Ob lub npe nyob ntawm ob dlaim pob zeb no, ob lub pob zeb no na, txhais tau has tas Hmoob Amelikas yog ib paab tuab neeg dlaag tuab neeg nplaj teb luj tshaj plawg. Cov thawj coj Hmoob no na dlaag peb cov pej xeem Hmoob luj tshaj plawg. Naj nub no cov thawj coj Hmoob na tseem muaj plhu quas ntxag tuaj ua ob lub npe Hmoob no tso rau ntawm ob dlaim pob zeb no lawm. Es nub no es tseem tom ntej no tseem yuav lug has ib co lug has tas peb nim yog tuab tug Hmoob. Cov thawj coj no puas tsim nyog cov pej xeem Hmoob moog tsaa lug ua thawj coj lawm? Ob dlaim txog zeb no qha tau has tas peb yog ob haiv neeg lawm, peb yog ob tug Hmoob lawm na. Qha rua tuab neeg nplaj teb los yog qha rua cov Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no paub has tas Moob Leeg yog Moob Leeg, Moob Dlawb yog Moob Dlawb na. Peb tsi yog ib tug Moob os. Es txhob moog ntseeg cov thawj coj Moob no naj nub has tsab peb caug mas has tas peb nim yog ib tug Moob, peb nim yog tib tug Moob, dlaag luj tshaj plawg na. Kuv yuav has lub ntsiab rau mej noog na. Yog has tas cov thawj coj Moob no has tas Moob Leeg Moob Dlawb yog tuab tug Moob na, Moob Dlawb ua tsab peb caug es sau lub npe hu ua Moob nyob ntseeg tsab peb caug tau 40 tawm lub xyoo no. Moob Leeg twb tsi has dlaab tsi, Moob Leeg xaav has tas peb yog ib tug Moob tag tag, ces txawm sau le ntawd los puam chawj. Tiam sis Moob Leeg ho moog sau lub npe hu ua Moob nyob tom lub phoj na, tom Feej Lej phoj na. Moob Dlawb mas tsi txaus sab le ntawd lauj. Yuav tsum ua kuas muaj lub npe hu ua Hmoob nyob tod hab. Ces nag hmo puab txhad le moog ua tau dlaim txag zeb, puab moog celebrate tom phoj has tas Hmoob Heritage Walk. Qhov no txhais tau has tas peb tsi yog ib tug Moob na. Moob Dlawb twb tsi lees peb lub npe lawm, Moob Dlawb has tseev kom muaj lub npe hu ua Hmoob nyob tom phoj na. Yog le ntawd mas tom ntej no na, cov thawj coj Moob ua tsab peb caug na, tsi yog cov thawj coj nyob huv xwb os, muaj pej xeem tuaj coob coob nyob rau huv, tsi yog muaj Moob Dlawb xwb, muaj Moob Leeg tuaj nyob huv lub tsab peb caug tuab yam. Yog le ntawd mas lub tsab peb caug yuav tsum sau lub npe Moob no ntsug lub npe Hmoob nyob ua ke, zoo le tom phoj, zoo le ob lub pob zeb no ntag, mas txhad le yog kev ncaj ncees na. Ho yog tseem tsi sau lub npe Moob no ntsug lub npe Hmoob nyob rau huv lub tsab peb caug ces txhais tau has tas Moob Dlawb muab Moob Leeg tsuj tuag nthi, tsi pub Moob Leeg sawv tshwm qhov twg le no los mas. Tej yam no qha rau peb lub ob lub qhov muag pum meej meej has tas Moob Dlawb tsim Moob Leeg lawm tag tag, Moob Dlawb tsuj Moob Leeg lawm tag tag. Yog tas tom ntej no na, peb cov Moob Leeg na, tsi has Moob Leeg, tsuav hu ua peb has ib hom lug xwb na, peb yog Moob na. Ces yog has tas tsis muaj peb lub npe hu ua Moob nyob nrug lub npe Hmoob nyob nrag Tsab Peb Caug no ces peb nyag moog ua nyag Tsab Peb Caug na. Moob Dlawb nyag ua Hmoob Tsab Peb Caug los Moob Dlawb ua Moob Dlawb, Moob Leeg ua Moob Leeg ib lub Tsab Peb Caug. Txawm Moob Leeg tsis coob npaum le Moob Dlawb los rov ua kom tau ib lub Tsab Peb Caug has tas yog Moob Leeg lub, lub npe hu ua Moob na, xob has tas Moob Leeg. Moob Leeg no mas nws tseem muaj ntau ntau hom Moob nab huv tuab hom has tas peb lub npe hu ua Moob na. Yuav nyam Moob Leeg, Moob Sib, Moob Ntsuab, Moob dlaab tsi los txij pleem, peb muaj ntau ntau hais, ntau ntau paab pawg. Tab sis peb has tuab hom lug, ces peb lub npe yog Moob. Txawm Moob Dlawb yuav nyam muaj ntau ntau paab pawg, nyam muaj Moob Txaij, Moob Npua Paus, Moob dlaab tsi los puab has ib hom lug, ces puab nyam sau Hmoob xwb los yog puab qhov. Hnub no peb sib cais tag tag lauj. Es tom ntej no kom cov thawj coj Moob na paub txaj qhov muag has tas peb yog tuab tug Moob. Txhob tuaj has cov lug no los na. Cov thawj coj Moob na, cov ua puag rau Moob sib cav sib tshe los yog tuab cov thawj coj Moob. Cov qha rau Moob kom Moob sib tawg los tuab cov thawj coj Moob. Txhob muab lam rau peb cov pej xeem Moob os. Tus pej xeem ho Moob los yog Hmoob na. Peb yeej nyob peb tuab ywm le qub os. Tab sis cov thawj coj hu ua Moob hab Hmoob na, mej yuav tawg los mej yog cov qha peb sib tawg, mej ua rau peb sib tshe los yog tim mej cov thawj coj, vim mej lub sab phem dlhau, mej lub sab tsis ncaj ncees. Es txij hnub no rau tom ntej na mej cov thawj coj Moob na, txhob tau qw qw has tas peb nim yog tuab tug Moob no na. Yog hnub twg peb pum mej cov ntsej muag thawj coj no tuaj tseem tuaj has cov lus tas peb yog tuab tug Moob no ces mej muab mej cov yuav tawv dlev lug lauj mej lub taub hau mej mam tuaj has lus rau peb noog na. Nuav yog kuv has qhov tseeb tseeb rau peb noog. Peb cov pej xeem tsis has Moob Dlawb Moob Leeg, peb tsis paub dlaab tsi. Kuv tuaj txug tom koj los koj yeej yog kuv phooj ywg, koj tuaj txug tom kuv los kuv yeej yog koj phooj ywg. Tab sis cov thawj coj Moob na, khaav quas ntxhag tas tuaj nyob Amelikas teb mas txawj ntse hab vam meej, es tseem tuaj ua tej yaam tshuab plhu npaum le nuav qha rau tuab neeg nplaj teb. Nuav qha tau has tas peb muaj ob haiv tuab neeg lawm tag tag. Txij no nej yog thawj coj Moob txhob tuaj qw qw tas peb yog tuab tug Moob na. Tshuab plhu tshaj plaws lauj. Mej cov thawj coj Moob na, nim coj Moob ua nqaj ua nqug rau ub rau no na, mej ib txwm has lawm yog mej rov qab moog noog mej cov lug nyob hauv tsab peb caug mej has le cas. Moob Dlawb Moob Leeg yog tuab tug Moob lawm, ua cas hnub no mej lug ua ob tug Moob mas, muaj ob lub npe Moob mas? Mej mas tseem tseem yog ib co tuab neeg tshuab tshem Moob tag tag le lawm. Yog le ntawd no mej paub tas ob lub npe no yog Moob ib yam na. Es yog vim le cas muaj cai sau lub npe tom nuav nyob rau huv tsab peb caug xwb, lub npe Moob tom nuav tsis muaj cai le? Yog le ntawd no tom phoj na, Ruaj ho muaj lub npe Moob no nyob tod los Moob tseem tso cai has tas ca lub npe Moob no ua rau tod hab. Ub, cov thawj coj Moob no na yom, puas yog Moob dlawb tsuj Moob leeg lawm tag tag? Moob dlawb has rua peb cov Moob leeg thoob huv lub nplaj teb no has tas Moob dlawb muab peb tsuj nthi rua huv aav tsis pub peb lub npe hu ua Moob tshwm qhov twg lawm. Hnub no tshwm lub pob zeb no xwb mas Moob dlawb tsis txaus sab le ntaag. Yuav tseev kom ua kom muaj lub npe hu ua Hmoob no nyob tom phoj hab. Qha rua tuab neeg nplaj teb paub meej meej has tas Moob leeg yog Moob, peb cov Moob, peb yog Moob, peb has peb lug Moob lawm. Nws cov niag Hmoob ntawd nws yuav has nws lug Hmoob los nws has nws, peb tsis txwv le hab. Tiam sis has le nuav rua peb cov niag Moob na, luag tub tsis nav thwm yug lawm, luag tub tsis fwm yug lawm, luag tub saib yug tsis muaj nuj nqes lawm. Ua cas peb cov Moob na, ua cas pheej moog fwm luag heev ua luaj le? Es yug muaj yug lug, yug muaj yug keeb kwm, yug muaj yug kaab lig kev cai, ua cas yug ca le moog thawj luag taag le lawm? Ub, peb cov Moob no tsuag dlhau lawm as, tseem tsuag tshaj le tug tsuag nab pob kws lawm na. Peb twb zoo nkaus tus tsuag es mus noj luag lub txhaab pob kws es luag cuab caum koob tes tseem cev tib dlaab rau huv na. Ces peb cov Moob tes zoo nkaus le ntawd tag. Ua cas tsis ntse le peb cov Moob na? Qhov twg los mus thawj Hmoob xwb. Yus tub muaj yus lus Moob ne, yus tub muaj yus ntawv Moob hab ne. Ua cas kom peb cov Moob no na xaav huv lub hlwb hab. Yog leej twg yuav txaj moog ua Hmoob ces tus ntawd tes peb muab lawb moog ua Hmoob lawm xwb. Peb yuav tsis txwv nws tas kom koj txhob moog os, koj nrug peb nyob os. Nws xav moog ces nws moog nws xwb lawm. Peb tshuav tsawg leej, peb yog Moob ces peb nyob peb li qub. Luag tub yeej tsim ntawv rau peb hab ne. Fab Kis tub tuaj tsim ntawv rau Moob hab Hmoob ne, los peb yeej muaj cai sau peb cov ntawv. Es peb tseem pheej mus sau luag qhov, es peb ntse los peb tsuag mas, peb tsuag tshaj plawg lawm. Es qhov twg los mus thawj tas, o, has lus Hmoob mas hais yog txhaj yooj yim. Ua koj tub paub has tas lub npe hu Hmoob no yooj yim, koj tseem tshwm sim lug nyob rau lub tsev neeg Moob lab tse. Koj kuj xav yug lug rau tsev neeg Moob. Es thaum ntxuv koj xyaa tawm huv koj nam koj txiv lub plaab lug, koj twb tawm lug rau huv lub tsev neeg Moob ne. Es thaum koj tawm rau tsev neeg Moob lawm, koj ho saib tsis taug koj tsev neeg Moob, koj ho saib tsis taug koj lub npe hu Moob, koj saib tsis taug koj cov lus Moob, es koj puas tseem Moob tag mas? Ntshe koj nam moog tham Moob Dlawb es muaj koj pob, es koj rov qab mus tom Moob Dlawb puas yog? Ho cov quas puj es lug yuav Moob Leeg na, los cov noob ntawd los rab rov qab moog ua Hmoob taag lawm. Ces nws tsi paub tas nws txiv yog leej twg hab lais. Nws txiv mas tseem tseem tug Moob tag, tab sis nws saib tsi taug nws txiv na, nws saib taug nws nam xwb puas yog? Ces nws haj yuav moog has lug Moob Dlawb, nws txhaj le yuav moog ua Hmoob. Ces zoo le ntawd na, kev sib yuav ces yuav tau kawg. Moob Leeg yuav Moob Dlawb los tau, Moob Dlawb yuav Moob Leeg los tau. Hu ua Moob hab Hmoob no, moog yuav Amelikas los tsuab yuav, moog yuav Mev los tsuab muaj cai yuav, moog yuav Nplog los tsuab muaj cai yuav. Ces kev sib yuav ces koj nyam kuv ces kuv yuav koj xwb, koj nyam kuv ces koj yuav kuv xwb, tau kawg. Tab sis lub npe hu ua Moob hab Hmoob na, peb cov lus no txawv lawm na. Ces qhov no yog kuv has rau peb noog na. Pob Nyim tuaj has rau peb has tas, o, kom peb cov pej xeem moog koom puab cov thawj ntawd na. Qhov peb tsi moog koom puab lawm yog dlaab tsi? Puab cov thawj coj ntawd tsuas ua tsi ncaj nceeg rau peb lawm na. Es cov thawj coj Moob Leeg, thawj coj Moob Dlawb tsim cov pob zeb no rau peb sib tshe na. Puab tsi yog ib co tuab neeg yuav lug coj peb lawm. Puab yog ib co tuab neeg lug tsim teeb meem rau peb cov pej xeem Moob Leeg Moob Dlawb sib tshe lawm. Es nub no mej tseem moog koom hab? Tsi tas koom moog koom cov thawj coj ntawd lawm los mog. Es mej tseem muaj lub sij hawm moog tiv tshav ntuj tom phoj dlaab tsi nawb? Tsi tas moog lawm los mog. Yog has tas tuaj koom peb na, es txawm has tas lub pob zeb nuav sau hu ua Moob los Moob Dlawb hab Moob Leeg peb yog ib yaam, tub tug Moob le mej has yog. Es lub tsab peb caug no txawm sau lub npe hu Hmoob nyob ntsaag tsab peb caug los Moob Leeg tsuas moog koom tub si. Ua cas nub no mej tseem tuaj tso ob lub npe rau ntawm qhov thaaj chaw ntawm lub phoj ntawd mas? Ces nuav tes qha rau peb meej meej has tas Moob Dlawb yeej tsi yuav Moob Leeg lawm, ces Moob Dlawb txhaj yuav moog ua lub npe Moob Dlawb rau tom phoj hab. Lub nram pob zeb Moob Leeg no tsi muaj qaab hau rau Moob Dlawb na. Qha le nuav rau peb cov Moob na, nyob thoob plawg teb chaws Nyab Laj, teb chaws Suav, teb chaws Faab Kis, teb chaws Thaib tub si le lauj. Tab sis mej nco ntsoov has tas lub paug kws puab muab ntsuab rau ntawm ob dlaim phaj zeb ntawd na, ob lub paug ntawd yog paug Moob na, tsi yog paug Hmoob os. Puab cov paug Hmoob mas puab coj mas cov phaj ntawd mas nyob tom nraum qaum na, mas lub paug kheej kheej nyob tom xub ndlag no os, mas lub ntawd mas yog paug Moob Dlawb na. Ho ob lub paug es nyob ntawm dlaim phaj zeb, ntawm cov pob zeb ntawd na. Ua dlai dlaim phaj nyob tom no zoo li tom xub ndlag na. Qhov ntawd yog Moob lees li keeb kwm, qhov ntawd yog Moob lees li ndlag tus. Ces qha rau peb paub has tas lub paug nyob ntawm dlaim phaj zeb yog Moob lees lub no na. Rau qhov Moob lees ib txwm coj phaj nyob tom xub ndlag os. Ho Moob dlawb cov paug mas Moob dlawb coj ntau ntau lub sib tshooj ntawm caij dlaab mas cov phaj ntawd mas nyob tom nraum qaum na. Ces qhov nuav yog Moob dlawb tsis muaj nyob rau ntawm dlaim phaj zeb, ob dlaim phaj zeb ntawd. Qha li nuav rau peb paub. Ces puab nyam ua li cas los puam chawj, tsuav puab ho muaj nyaj ua. Tab sis qha tas ob lub paug ntawd yog paug Moob lees no los mas, paug Moob lees, paug Moob ntsuab, paug Moob sib tej ntawd, peb coj tuab lub paug, peb coj rau tom xub ndlag. Tab sis Moob dlawb nov qab Moob dlawb lub lawm. Es kuv has li nuav tias ob peb hnub Moob dlawb yuav ntsuab Moob dlawb lub paug es muaj ob peb lub nyob ntawm caij dlaab es muab dlaim phaj tuaj tom qhov qub lawm na, tom nraum qaum lawm na. Lwm hnub tshuav Moob dlawb lub ntawd Moob dlawb yuav ua ntxiv rau hab os. Tab sis zag nuav ces mej ua tau Moob lees lub paug nyob ntawm caij dlaab lawm los mas, ho cov nam qeej ces qeej Moob lees los yeej nkhaus li ntawd, qeej Moob dlawb los yeej nkhaus li ntawd. Ces tham li no na, es leej twg hnov lawm leej twg pum no los saib mej puas pum li kuv pum os. Zag no peb muaj ob tug Moob lawm na, peb muaj ob dlaim txog zeb, nyag sau nyag lub npe lawm na. Ces nyag yuav ua nyag ib paab ib pawg lauj zag no na. Es qha rau cov Moob nyob Thaib teb, los yog Moob Nplog, los yog Moob Nyab Laj, nyob Suav teb los tub yam. Es Moob lees muaj Moob lees lawm na, es Moob dlawb muaj Moob dlawb lawm os. Es txhob moog caum caum Moob dlawb hab Moob dlawb muab peb tsuj rau hauv aav lawm, peb sawv tsis taus na. Puab nyob nyuag tsaa tau lub niag pob zeb no lug rau tom phoj xwb mas o, Moob dlawb mas tub rhuav khawb pov tseg xwb lauj. Los yog Moob dlawb mas tub xaav nqa ntxim mus tsuag kom lub nas npe Moob no pluj, pluj es txhob nyob ntawm lub pob zeb no na. Nws zoo li ntawd lauj. Es peb cov Moob lub npe tseem hu ua Moob na, ces peb ncu ntsoov peb keeb kwm na, peb ncu ntsoov peb cov lus os. Es peb txhaj le sawv taug ntsug luas hab, luas muaj cai sau rau ntawm dlaim phaj zeb los peb muaj cai sau dlaim phaj zeb, luas muaj cai sau rau ntawm luas lub tab laj los peb muaj tab laj, peb muaj cai sau peb lub npe Moob rau ntawd hab. Nyob rau ntsab peb caug, Hmoob yuav nyam muaj tsab peb caug, puab sau puab lub npe nyob ntawd los peb yuav tau ua peb ib lub tsab peb caug, peb yuav tau sau peb lub npe has tas peb yog Moob no hab lauj. Peb lub tsab peb caug Moob mas peb yuav hnav tab Moob lees, hnav tsis Moob lees. Lub tsab peb caug Moob dlawb mas Puab yuav hnav tsis Moob dlawb, hnav tab Moob dlawb xwb. Es txhob cuam tshuam tab Moob Leeg nyob huv. Yog lub tsab peb caug Moob Leeg los, yog tsab peb caug Moob Leeg tes txawm tus Moob dlawb tuaj huv los tuaj tau kawg, tab sis nws yuav tsum hnav tab Moob Leeg tuaj huv os. Yog peb yog Moob Leeg peb mus tom lub tsab peb caug Moob dlawb tes peb txiv neej los peb yuav tau mus yuav tsis Moob dlawb hnav lauj. Cov quas puj Moob los yuav hnav tab dlawb mus tod lauj mas txhais yog na. Peb yeej mus tau rau tod rau tod, tab sis nco ntsoov os, yog has tas ib lub tsab peb caug es yuav hnav tab Moob dlawb Moob Leeg mus sib txuas no tes sau ob lub npe Moob ua ke na. Vim rau qhov muaj Moob Leeg Moob dlawb mus ua ke huv na, tes mej cov thawj coj yuav tsum tau sau ob lub npe Moob hab Hmoob nyob ua ke huv lawm. Yog mej tsis kam sau no tes txhais tau tas mej saib tsis taus Moob Leeg lawm, los yog saib tsis taus Moob dlawb lawm no na. Tes tsab peb caug Moob tes txawm Moob dlawb tuaj los yeej tuaj tau kawg, tab sis nws yuav tsum, tus txiv neej yuav tsum hnav tsis Moob Leeg, tus quas puj yuav tsum hnav tab Moob Leeg tuaj huv lawm. Yog peb mus tom lub tsab peb caug Moob dlawb tes tus txiv neej Moob Leeg los yuav tau mus hnav tsis Moob dlawb, has lus Moob dlawb. Ho yog tus Moob dlawb tuaj tom lub tsab peb caug Moob Leeg ces tus txiv neej yuav tau hnav tsis Moob Leeg, tus quas puj yuav tau hnav tab Moob Leeg, yuav tau has lus Moob Leeg lawm. Tsam no peb yog ob paab Moob lawm na, peb yog ob haiv Moob lawm na. Ces has le nuav rau peb noog na, kuv yog pej xeem xwb os, kuv tsis yog thawj coj na. Ces kuv pum mej cov thawj coj ua le ntawd lawm. Tag tag mas le kuv hais, kuv tus pej xeem nuav has lawm. Os, peb yog Moob ib yaam, yog peb yog tuab tug Moob le mej has. Es sau lus Moob rau tod los yeej yog, txawm yuav sau Moob rau tod los yeej yog, peb suav dlawg le na. Nuav haj yog kev ncaj ncees os. Moob Leeg los tsis tau muaj huab tais, Moob dlawb los yeej tsis tau muaj huab tais. Moob dlawb los yeej tsis tau muaj ib lub teb chaws, Moob Leeg los yeej tsis tau muaj ib lub teb chaws. Es peb suav dlawg kawm ob hom ntawv no es paub ob hom lus no ua ke, kuj yog ib qho zoo tshaj. Es peb tseem mus xav has tas, o, peb li mas nim yog qhov standard, standard nyob qhov twg? Moob Leeg sau los Moob Leeg le yeej yog standard, Moob dlawb sau Moob dlawb le los yeej standard ib yam. Rau qhov Fab Kis yeej tuaj tsim ob tug ntawv rau peb yeej muaj nuj nqes ib yam na. Thaum ub Moob dlawb puas, Fab Kis puas tau has tas, o, tus ntawv Moob Leeg mas tsis yog ntawv standard na, yog ntawv tom vaj tom tsev xwb os. O, ntawv Moob dlawb mas hais yog ntawv standard rau tuab neeg nplaj teb siv os. Mas nug txiv plig Nyaj Pov puab tuag taag lawm, puab puas tau has le ntawd? Lub xaus no no tes has tas, peb cov tseem coj kev cai qaub tsis has Moob dlawb Moob Leeg na, tsis tsim nyog peb lug sib txeeb cov ntawv no lawm na. Mej puas txaj muag rau lub nplaj teb no? Mej puas txaj muag rau cov txiv plig tuaj tsim cov ntawv no? Cov ntawv Moob no tsis has ntawv Moob Leeg Moob Dlawb no na, puab tuaj tsim rau cov es ntseeg kev cai ntuj xwb lawm. Es naj nub no es peb tseem muaj plhus los mus sib txeeb peb lub ntsej muag nyob qhov twg lawm na? Peb puas paub txaj muag rau lub nplaj teb no na? Peb puas paub txaj muag mej cov thawj coj Moob na? Puas txaj muag rau cov txiv plig es tuaj tsim ntawv rau cov Moob Dlawb Moob Leeg kawm Bible? Puab tsis tau tsim rau peb suav dlawg has tas mej kawm nawb, es peb muab rau mej, mej kawm, es mej muaj teb chaws tes mej siv. Puab puas tau has le ntawd? Ua cas nub no mej muaj plhus kawg lawm yog? Moob Dlawb los yuav tseeb has tas cov ntawv ntawd mas nim yog ua rau Hmoob mas nim yog ntawv standard rau tuab neeg nplaj teb siv. Mus ntshav txiv plig Nyaj Pov puab cov ntawv has le ntawd coj tuaj tso rau peb saib sob, mej puas muab tau? Yog has tas cov ntawv no sau rau cov tshawj xwb no mas, es cov ntseeg Yexus xwb no mas yog kawg, tsis has Moob Leeg Moob Dlawb li os. Ces mej paub txaj qhov muag na, mej yog thawj coj Moob na, es mej naj nub lug sib txeeb cov ntawv no na. Yog tas mej sib txeeb maum no tes mas lawb dlaab kuas tag nrho, es txhob coj dlaab li lawm tes yog kawg. Ua cas mej tseem tsis mus ntseeg tshawj hab, mej tseem lug muab puab cov ntawv tshawj no coj lug sib txeeb, muaj plhus quas ntxag has tas koj le mas nim tsis yog standard, kuv le mas thaj le yog standard. Cov neeg ntsej muag Moob no na yog tshuab plhus tshaj plaws nyob rau huv lub nplaj teb no hu ua Moob na. Paub txaj muag hab lauj. Los neeg nplaj teb mas ntshe los mas ntxub Moob tsis ntxub mas ntxub tuag los los yog ib haiv tuab neeg sab luj luj tes los puam chawj, los tsis has xwb os. Tab sis nyob rau los lub sab mas los xav has tas cov neeg ntsej muag Moob no mas yog ib haiv neeg qas neeg tshaj plaws, sib txeeb noj sib txeeb haus tshaj plaws, sib txeeb nom tshaj plaws, sib txeeb los thawj coj tshaj plaws. Hu ua lub npe hu Moob hab Hmoob mas ntshaw nom ntshaw tswv tshaj plaws. Puas txaj muag hab? Peb tuaj nyob luag teb luag chaw, peb tuaj ua luag qhev, peb tsis muaj ib dlaim av luaj xib teg, cas peb muaj plhus los le? Peb yog qhev ib yam, peb zoo ib yam xwb. Es ib tug saib taug ib tug, koj saib kuv rau roj los kuv saib koj rau ntsev, peb yog qhev ib yam na. Has npaum no xwb.